Tá sul go mar an líne tá Daran, chuna sa tá tú a Daran bhfuil tú ann? Tom Gnó Mhaigh Eo Ítach fád. Yeah, tá fáilte is fihid rót, but tá rud éigean chuir seach ort nach bhfuil. Well, tá lá bíon rudí chuir seach or an ámana ach bhuine leis an teanga ach go hára coolla mé. Yeah, tá gné amháin den teanga nach bhfuil mé sásta leis, tá roinnt gné. Well, yeah. Gnéithe le roinnt blianta agus tá bainte go mar slí éigean leis an ábhar seo ó 2000 is a cahar. Wow. Or raibh mé ina bhall ar Gael a Gael-Taca. Oh, sure. Tá ifig acu gorcaigh tá si príomh ag obair gorcaigh snéad de seo. Gael-Taca, okay. nó raibh mé ina bhall de Gael-Taca bhí stúrthir mar argeacht acu agus cá bunathir de argeacht park á Ciúnacán agus bhí sé go hionach ag chuir na Gaeilge chun céin. Bhí sór skill na mar argeachta aige, you know. Yeah. So comparison the Captain Bird Park or Ciúnacán mar on Gaillimh Gaeilge as far as in Reeves here, so you know. Oh, come on, so well, first shape boss if it is a hook. So agus name should have ball the Gael-Taca a hill yeah, it's very generally kind to us mean not to be Gael-Taca at least no. Yeah, but tá tosa ag obair inis mar kind of séir irisóir nach bhfuil. Yeah, well, Tom Bainter Clogá station radio pub near FM and Marsol this August radio and Liffe August Beachig Dane of Upper Jonach and Amon Fashion Beachig Dane of Upper Fain Fashion Niha Wand and near FM August radio and Liffe take him Tá Filcha and go mer more live at YouTube August Tá over Dane to go in comparison to Ni Bain Chocolate station Dane to go so Beachig been gon minnig been neart am a sergum because has our vision an amle ella being sig nís gno he you know so take him agus we tore round go to a radio Connemara le déine a written a shop to a rare Connemara community radio yeah be him Macador an station near cooler me faoin station sin go to go Louis to Yeah, near long also going free off physics partner and see grades on a Q&A agus bodiac sheet it was a nokedy sheet no learn a nokedy agus tashi dera here tashi lona litter frack Nissan and lagan Greg agus tashi dera here ear who skirt the Connemara so ni doilum gwil along Greg on chin tá sé cloiste gom gwil Gaeilge roinnt Gaeilge dúsgurt Connemara ach ní cíte an bhfuil ní sé choláda sin beidir ní sam a bhfuil na Ceantair sin delimistéir an stáisiún, you know. Sure, take him, yeah. Bíon tagad a bhné as barely, you know. Sure, agus cén tábhar a bhí idir lábha a gut. An tábhar táid chun cáint faoin nniu, ainmneacha Gaeilge ar Ceantair hiniu, you know. Sure. Tá si déanamh go hionach gundé cahar agus chundé na Gaillimh ó thaobh ainmneacha Gaeilge ar Ceantair hiniu. agus tá roinnt mhaid chundathe eile an air an na timp fit a blian nuas a bhfuil ag déanamh réisiúnta maiid freisin ach go maiid clia níl mar sá a cá níl mór an ainmneacha Gaeilge maiid. Now tá tosa caint faoine a stáit nua tuthaíochta. Sure. San brúkbáilte imil na carach mar therefore. Agus a lá na carach. Agus a lá na carach, Like ornta bín arasan a hógáil a lá na carach, you know. Agus current sheet, de gan ná caithfidh mé a rá current sheet ainmneacha Sasannig á féiseach a lándaobh, cinnte. Yeah, well, bhín le sin níos masta beidir blian ó hin agus níos beidir ó sin tá cuasaí áirithe go maiid slí a bháin faoi sin. Sin go maiid. Timple tá sé go tá fáil sé the timple cúd bliana déag ó hin bhí lasú ar ach planála éigen gréadtas fina fá capiste
ag rá go bhfuil níos cross nó víso ag na cóirlaí chónaithe agus carracha chun diúltú a dhéanamh ainmneacha áirithe nóir tá siad ardathe chun na cóir Ceantair chónaithe nua. So go minic san nátá nniu an timppel an chundaí níos am sig tarlú in nach cóirla chundaí ach go minic bí diúltúháin ó héh ainmneacha áirithe. Becóga mé ceangáil star nó tíróideach. Cinnte. Baile míad a bheith in Mhaigh don chuid is mó. But ar a leiad go méid buinte aigen, tuigim catá gceiste go leis an Ceantair. Mar luigh mé leat, bhí mé caint leat ribh an chlár agus luigh mé leat an ceann sin amach tíreanúr agus St. Pancras is anam don estáit. Cúpla árasán. Now, ní léon buint le an néamh sin leis an tír seo, ná bach le tíreanúr, go bhís domsa. Is anam sasanach amachchas amach é? Sin aisteach níos am faoi cúra an néamh sin mar áhas go faoi? Ná níor cúla mé é luite im lá Cliath, ní dóla mé. Bhfuil is a tá stáisiún tréinach mar sin i London hasanna. Sin agus níl cuma kind of dúchasach an anam sin ar chorbh. But sin tá go mar cúpla cín eile in Mhaigh Eo Cliath has faoi láthair atá an Maryland bháin agus níl ainmneacha Mhaigh orthu tá ainmneacha Beirl orthu. Mar hampla like ní me cinse cá háta digadir ceapan go bhfuil ceann Dara an Eason way nó EATON Eason agus chuirdaí an ceanna no, but tuigim catá gceiste go, Walnut Downs nó na ainmneacha áféise go sin, But dúirte go bhfuil an rialtas, go bhfuil 8 aigen, go bhfuil sé ar sa dlí inis go gaithigh siad anam kind of ceart dúchasach de hais aigen a bheith acu. Well, tá cúach ag na cóirlaí chundaithe chun ainmneacha diúltú ach níl bhí a cáinte cúpla difagaigh ó cúpla cóirla chundaithe in Mhaigh Eo Cliath na mblianta agus dúirt siad nach bhfuil an ainmneacha chun taide i dhéanamh chun an obair i dhéanamh a gar. Sin leis céile níos. Well, I bhaint á sin a timppla na tíre fingáil mar hampla tá cistí ainmnethe ag an cóirla. Agus an féidir le duine mar tosanú mise clásán i dhéanamh garán. Mar habla má eice mise. Gan éras féidir, Gléach a chur nó riomhpost a chur chun. Gléach nó riomhpost a chur. Bhfuil is fearr ná nóir tá beidir Ceantair chónaithe nua a thógáil ribh a bheith tógathe mullam chun ainmneacht dhéanamh ag rá go bhhaid leat an anam a bheith in Mhaigh nó ar leigh go dátheangacha. Well, cruinne rá, the greatest mode of ná bíon gach Forbairt chónaithe ó Ceantair chónaithe anam go dátheangacha ar na cóthaí cóthaí shráide. Ach nóir táim sé caint faoi ainmnethe go dátheangacha, táim caint faoi an anam ar na bidéirí ag dul isteach go dtí an Ceantair. Tá na go mar scata Ceantair chónaithe Mhaigh Eo Cliath agus ar tainn tú isteach go dtí an Ceantair ar taobh amháin tá an anam in Mhaigh agus an taobh eile tá sé in Maryland agus tá na gom ar arasán tá dearmad déanta go ar aonós sépa is it agus tá an gata tá gata ar dús agus nóir tainn tú isteach ar an gata tá an talam in Mhaigh agus an Maryland. Níl sé sin chodínte. No. So bailm a land acu a bheith ainmnethe go dátheangacha siúil sin. Agus bhrá an mar a fábhard acu ainmnethe in Mhaigh go bháin. Tá Reinstein in air an cúpla agras san áireamh agus beidir party politiúla nó go
about a bar gach Forbairt coming here Austria and mock up and Oscar go on. Yeah. Main team is in Corn Spain, basically saying to draw LME cards. Take him, yeah. Vital for article can't you about ainmneacha one. Foreign to Dara will made sin star Aaron like a great Átha Cliath. Yeah. Foreign to Captain Cormac Ceantair and Maryland no go dátheangacha. Yeah. Well, the Michigan Sween of mar hapla listen to out like Tyrrellstown new Hollystown to she'd animal Tierna Talún again on star mar a durtusa so yeah cohi to vacur Nietzsche co simply shin on cashed but rely dátheangacha vefa exul shin yeah kinta yeah well shin Tommy in our own more Ceantair agus tá Átha Cliath cogdeig agus tá marzol the soccer will Forbairt con you con tóca harna blina go macaron Molly Callig Cairde Teo no new coolmation It's Ceantair Teo ach tá sé nachar clún sáilach agus Forbairt con raised on to war back against. Oh yeah. Capum shake chalk. Whoa. Running my ainmneacha there on portal. Or Steve Grayson Fingal. On Yarna. nGaeilge le Janie Gra, but Whiteland na starting on a betting wega one no. Mana harding sé seo go mééis she'd ainmneacha dátheangacha. Yes, relied. Agus a fur to ein fragra ashragra on cólach nu on. Well, Corla Cunday Finnegan. Tá má ainmneacha clárathe an Steve Grayson. Oh, come on, yeah. See, sinna rud mura Dainin Dini ainmneacha nu Garán. Ní harlá gainrod yeah tá an ceart go yeah but corga me mid níos I don't know gníomhí mar sin yeah díobh well sin go mat dar is mat an rud go bhfuil tú ag obair ar son na cúise mar therefore yeah mar yeah agus tá sul go méid rá ar an obair amach an seo Bemi tá Steve Grayson níos an méid am tá fága gin san aglah seo. Well tá clúga yeah okay obair amach tá Steve Grayson a gom tá riomh fionscail nó project las Béarla mar deirtar déanta go mar www.ainmneacha.info agus tá sin focail amháin yeah okay agus tá os cunna ócéid go le ainmneacha Mhaigh Eo Ceantair chónaithe timpeall na tíre go general de last minute an Gael-Taca list a gom so it's more on inche no yeah sin an inch a tide agus just gan ainmneacha Gaeilge a scafa Mahon far well curig me amach on anam sin a ríise there an chlár agus yeah sin go hintach dar an agus gur magad gach rá ar an obair okay Anton sin é gormí an like gur magad hain gur magad slán is dar slán sin anna himúil ar fád nem ní raibh meid smíanamh ar ainmneacha mar sin yeah cuir mé an anam amach an níos déanaí ag deire an chlár atá ag dridum ling tóga mé písa eile ceol gur magad as sin dar an be mé ag mánsúil ar an obair sin